Narodni običaji jajačkoga kraja. Narodni život i običaji jajačkoga kraja nastali su kao sredstvo prenošenja određenih vrijednosti, važnih za zajednicu i pojedinca. Svakidašnji način života hrvatskog čovjeka u Bosni i Hercegovini, građen na vezanosti za svoju domovinu i pod velikim utjecajem Rimokatoličke crkve, pomogao mu je u prebrođivanju brojnih nedaća koje su ga snašle i od presudne je važnosti da se običaji čuvaju. Jajce grade, ispod tebe rijeka. Cilj ovoga filma jeste upravo taj da narodni običaji našega kraja ne padnu potpuno u zaborav, nego da se nastoji očuvati tradicija, te da se promiče nešto što su živjeli oni koji su nam sve ovo i ostavili. Moje mjesto do vijeka. Posebno želimo zainteresirati mlade naraštaje, da se upoznaju s narodnim običajima svojih baka, djedova, odnosno predaka, te tako na njih prenijeti svijest i važnost tradicijske kulture kao važnog čimbenika života. Ovaj dokumentarni film pruža vam mogućnost da se upoznate s narodnim običajima kopača, kosidbe, mlina, pranja veša, svilarice te svatova. Kopači. Za razliku od današnjeg vremena, u stara vremena se puno više sijalo i oralo, a samim time više i kopalo. Onaj koji nije imao novca da plati, on bi sebi uzajmio kopače, odnosno jedni drugima bi išli u razmjenu. Kopači su zorom žurili na njive kako bi istjerali bar koji redak dok ne grane sunce i ne zapeče zvijezdan. Na jednoj njivi bi znalo biti i po 20 do 30 kopača. Meni meko ja utekla! Najviše su kopale žene i djevojke. Na njivi se znalo raditi i po 12 sati dnevno, ovisno o njenoj lokaciji. Šta se okopa za jednu kalu? Kada biće kala, ajde ovo dokopajte. Neko, ajde. Vino je. Tone, moći. Samo zagrnite da ne suša bila, ajde. Ima i vlage, ajde. Neću vas više okopača ako ne okopate kako treba. Samo dobro, zagrnite. I neće im kiša naut, ništa. Ni suša. Kako treba. Dok bi se vraćali s njive, pjevao bi se bećarac ili svatovac. I to ostaje zagonetkom, kojom snagom bi taj marljivi i siromašni narod, umoran
i nesit gotovo cijelo vrijeme kopanja pjevao, a osobito žene. Stopanca spremila, šta smo dobili? Ima primu za domraka. A dobro, ajde. Ja, nema više. Će pite masonce. Kako si pogodila? Ne skiraj se, ima, užna će biti gotova. Veselo po ispolja kući. Užina bi se donijela na njivu, a večeralo bi se kod kuće po završetku kopanja. Jedan oče naš, jednu zdravu Mariju za svet, i rodi berići ti Bože, blagoslov u srcu našem oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se svetoga, amen, zahvaćamo Bogu na daru njegov koji nam je dao ispiti blagodat nagradne i nemoj koji nema istiti srce Oče naš koji jesi na nebesima. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hrana svakdanje daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Jeva i grlo, ne daj srcu Kosidba. Kosidba je jedan od najtežih poslova ljudi sa sela. Kosci bi se kao i kopači uzajmljivali, to jeste kako bi oni imali običaj reći ti meni danas, ja tebi sutra. Dan prije kosidbe svaki bi kosac svoju kosu morao poklepati. Ujutro, kada bi se došlo na livadu, poredali bi se jedan za drugim.
Dan prije kositbe svaki bi kosac svoju kosu morao poklepati. Ujutro, kada bi se došlo na livadu, poredali bi se jedan za drugim. Prvi koji bi kosio, zvao se kosibaša. A tko će biti kosibaša, određivao bi domaćin kod kojega se kosilo. Kosibaša bi određivao kada će se naoštravati kosa, što znači kada bi on naoštravao svoju kosu, morali bi i svi ostali. Dok bi se odmarali, zapjevali bi bećarac ili svatovac. Domaćin bi ih obilazio i davao im rakiju, a djeca bi donosila vodu i davala koscima. Od tuda i ona izreka, ili kosio, ili vodu nosio. Domaćica bi koscima donijela užinu, a nakon užine kosci bi ponovno poklepali svoje kose i nastavili kositi sve do mraka. Ajde, zgodima, kiša će Boga pokriti. Oj, Dragane, dva ti oka crna. Moj Dragane, moj Dragane. Dva ti oka crna.
Hvala Božla. I dogodne. Pa mi vodi pijemo. Stari nema uspomen. Mlin. Nekada se sve žito mlilo u vodenicama. Jednu vodenicu bi posjedovalo više osoba. Oni bi se rasporedili tko će koji dan da melje. Onaj koji bi više sudjelovao u pravljenju mlina, dobio bi više redova u mlinu. Jedan red trajao je 24 sata, a pola reda 12 sati. U mlin bi žito unosili oni koji su ga znali podesiti da melje. Žito bi se prvo sasulo u koš, a zatim bi se pustila voda koja je mlin pokretala. Mlin bi se podešavao podizanjem ili spuštanjem kamena zvanog žrvanj, te bi se tako određivalo kakvo će biti brašno. Za sitnije brašno žrvanj bi se spuštao, a za krupnije podizao. Pranje veša. Za pranje veša koristio bi se luk koji se sakupljao i čuvao na određenom mjestu. Veš bi se poslagao u drveno bure zvano čabar. Luk bi se zatim prosijao i sasuo u čabar po vešu. Nakon toga bi se prokuhana voda, onako vruća, polijevala po vešu i to se zvalo lukšija.
Tako pokiseljan veš bi se ostavio preko noći i sutradan bi se nosio na vodu i lupajući drvenim palicama po njemu, taj bi se veš prao. Ajde, volen ostati tu, aj malo odmorite, pa da koju zapjevamo. Ne bi bilo loše. Jel da? Ne bi bilo loše. Ajde, ja došla povodu, pa ajde da jednu zapjevamo, odmorite se malo popijeti. Od milocije ispod tebe rijeka. Oj, pod milocije, pod milocije. Ispod tebe rijeka. Pod milocije selo dovijeka. A ti si moje, ti si moje. Selo dovijeka. Svilarice. Svilarice bi se sazivale uvijek prije svadbe i to kod mladine kuće. Ona bi sazivala svoju rodbinu, a mladoženja svoju. Taj dan bi se pripremio dobar ručak. Kada se popije kava, stavila bi se sofra na koju su se bacali darovi. Kako ste? Kako ste? Jeste dobro? Evo prije. Odakle mi ovi narod? Mi vamo došli na prijevo. Uči ovaj narod sad ovdje. Pa kako sada, a nismo došla ni ja prijevo? Ona nas je pozvala, pitajte nju. Evo, Ona će se pokazati. evo mlada, ona nas je zvala, pa vi ste Je li to istina? Pa nije se ni mene naslušala. Eto vidiš. Pa moramo ne sada reći, ali da. Bilo. Mi smo radi nje došli. Ja sam njela i Božja.
Može biti. Ništa, ako ste došli, ajte vi sjedite. Ja. Šapica se igrati. Treba i prste naći. Svekrva bi prva bacila dar i to bi najčešće bacila komplet nošnju, a to se zvalo svilenska haljina. Uz to bi se obično darivao i još koji dukat. Na noge dol šta Da i imaš, nije što niš ćeš obut. prosiko. Nije, Ajde i širi. vidimo. Koga, gaće? Gaće, da i niš prosiko. Nije, da ćemo i prevariti. Ma imaju rupu veliku. Imaju. Ma imaju sve. Iako nemaju lako je tu. Napravit ćemo. Vidiš da se mi nećemo Izvrati. Neće se pokaje. Da vidimo šta si ti radila to. Ja sam isto kratki rukav. Kava bume, nije, ja Šta vidjela je, su. Mešina je svekrva okoperna, dosta. Vidi se, vidi se. Ti sve krešnu da Viđa je. Kako lijepa i opatljena. Čekaj da ne može biti bez kragne, mora. Evo imaš se s čim i opasat. Ona šuti, mora da joj se ne sviđa. Ne znam. Jel ti se sviđa? Evo je, vidi je što ko je je to Radumana, što je... To smo je fino našarali. Ko je to Pogledaj. dumo života ti? Sve krva. Sve krva prosto sumnjam. Evo još i... Dukati, vidiš ti, draga, stavi oko vrata. Ma ja. Ispremala glavu, nek mora metni dukate. Svekrva sveže. Ko svoje kuće ostavi što si radila. Ko svoje kuće kod medena pravi. Poljubi se sve krv u ruku kad ti to stavi. Ma u obraz, kako ruku. Ja sad sve krv zaplavam. Hvala, živa i zdrava bila. Evo i od jenge što ga. Ajde. Je li jenga doma nešto? Moraš se i Nije, evo, morate i pokriti. Ma nema, mora se sam mužom pokriti od kraja do kraja. U tebe nešto debelo. Nakon svekrve i ostali bi bacali svoje darove. Kada bi se svi darovi bacili na sofru, svekrva i svekar bi tražili čobana, a to je osoba koja će čuvati djevojku do svadbe. Čobana bi se darivalo novcem. Evo da se pokriješ. Ona rekla da ponese Evo ti kovrtanj. Na ruku ide kovrtanj. Nećeš biti gladna. Mora dokolcu napraviti. Evo vam se možete Evo sad od mojih cura. Ajde. Evo sad je od mene. Bome si to kate nešto, Pa ide zima. ide zima. Ojoj, ona sve pokrila. Sve pokrla. Evo šta, i mi ćemo se udavati. Evo ti čorepe ako zima. Da ne bude bosa. Neka. Sve. Evo da moraš da ti sve krva ne gleda kut ko dole stavio je na prozor. Nije zajmina, treba se vratiti. Udavala je sine Slavke, to se treba svakoj sestri i drugi vratiti tu. Jer ne valja zaboraviti ničiju ljubav. Nakon svega toga bi se objedovalo, a uz objed bi se i zapjevalo, pa čak i kolo zaigralo. Živle žene, zdrave bile, poženile, udale. Sve krva jedno, sve krva. Ajde grlo, ajde progovor.
Pjevaj grlo, ne daj srcu jad. Imat će se naplakati kada. Aj, udaću se, aj kajaću se, steću mužaj, veniću koružaj. Edo jedno zdravca i od jenge, živi, zdravi bili, Bože da bude sa srećom, svekrvom, mladom, mužom i ostalim ukućanima. Aj živjeli svi. Živjeli. Evo je jenga, ti, svekrva. Hvala, živli, živi i zdravi bili. Dogodnije se sastajali, ali i prija toga. Živli svi. Uzdravljamo. Hvala, živa i zdrava bila. Ove godine svadba, dogodne. Nemoj sam vikati, zaboravi ono. Opet se će poigraću, nisam sinoć večerašću. Ju. Meni si s tom potorbicom. Zaboravi. Pripadne sve. Viđa im se na nogama da ne mogu igrat s nama. Igraju lijepo. Dobro. Domaćica vodi. Domaćica ili? Ja. Djevojačka stranka, još Ona i kasni. nema vremena. Ne smije.
Svetog, amen. Zvaćemo jedan oče naš, jednu zdravu Mariju, jedan puta slava Otcu za sveti rod i blagoslov. U srcu našem oče naš koji si na nebesima, sveci me to dođi kraljestvo Tvoje, bude volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Krv naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, ti jesi među ženama blagoslovljena, plod utrebe je tvoj Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetu. Kako bjaše na početku, tako i sada i vas za vijeke vjekova. Amen. Amen. Isus blagoslovi Otac, Sin i Duh Sveti, u ime Otca i Sina i Duha Sveta. Amen. Dobar tek. Ovo je žensko plevo. Slabo muškiću. A šta nam je sjengo? Evo, Jenga možda zamrzi. Dobra Bartelova pita. Trudile smo se. Napravimo. Posebno. Sve krvice, budi mi koće. Budi mi koće.
znak je. Hvala vam, živle, žive i zdrave bile. S Bogom, doćemo po tebe. S Bogom ostajte! S Bogom! S Bogom! Prema starim narodnim običajima, svadbe bi trajale više dana. U svatove se išlo na konjima. Svatovi bi se prvo okupili kod starog svata na starosvatskom ručku. Od starog svata bi išli kod mladine kuće po mladu i tu bi svatovi prenoćili. Ujutro bi krenuli na vjenčanje u crkvu. Poslije obreda vjenčanja, svatovi bi išli kod mladoženjene kuće. Kada dođu, mlada ljubi prag od kuće, a kuma, zvana jenga, i kum pripremaju trku mladića i djece, to jeste veliku i malu trku. svega daleko bilo moja. Kako vam je bilo, Bodu? Dobro, dobro. Hoćete popit? Hoćemo, brate. Ajde, malo.
Aj s kim piju? Ima prika, ima mija. Kućo mi. Jesi, jesi. Sad ste naši jes kolačić. Sve krvu na ali je ružna, Bože oslobodi. Moje ženi pustio kaja se on je njana bacio na sena Iskidaj, majko, sa prozora cvijeće, Marina ga zaljevati neće.
hvaljen Isus. Uvijek hvaljem. Jeste li mi dobro? Dobro smo, a vi Dobro je, ste hvala se Bogu. umorili? Pa ima svega i svačega. Evo ti, doveli smo ti snagu. Hvala, živa i zdrava bila. Evo. Dobro. Mladoženja bi bacao jabuku preko kuće, a djeca bi ju hvatala. Onaj koji uhvati jabuku bio bi nagrađen. Taj dan bi se jelo i pilo duboko u noć. Ti isti svatovi bi sutradan došli na takozvani veliki ručak. Svatovi su utorkom išli po mladu, srijedom je bilo vjenčanje, četvrtkom je bio veliki ručak, a subotom, taj isti tjedan, mladini roditelji i najbliža rodbina bi došli u goste svojoj kćerki, zetu i novim prijateljima, kako bi oni to nazivali, pouđanima. Ajmo, ko je najbrži? Bravo! Hej! Oj, rakio, šljivovice ljuto, dosta si nas napojila puta. Oj, rakio, šljivovice ljuto, dosta si nas napojila puta. Gladnili, jeste se? Ajde malo. Ajde malo. Jedi slobodno, možeš jesti. Oh!
kola, moj mili jarane, moj mili jarane, moj dok u kolu pregača nema ne pregača. pod keseljom vjeverica, a ja imam svoju ticu koja ljubi vjevericu. Kec, kec, keceljica, pod keseljom vjeverica, a ja imam kera, vjevericu tjera.
kad ti što pokreneš u